Пӗрлӗхре вӑй тесе ахальтен каламан халӑхра. Ҫак вӑй-хӑват йывӑр вӑхӑтра пушшех те пӗлтерӗшлӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансем ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксене пулӑшсах тӑраҫҫӗ. Черетлӗ гуманитари пулӑшӑвӗ Вӑрмар тӑрӑхӗнчен Запорожье хулине ҫитрӗ. Вӑрмар тӑрӑхӗнчи Чулкаҫ ялӗнче пурӑнакан Дмитрий Григорьев ятарлӑ ҫар операци пуҫланнӑранпа хӑйӗн машинипе ентешсем патне 3 хутчен ҫитнӗ. Кӑна вӑл йӑлтах чун ыйтнипе, халӑх пулӑшнипе тӑвать. Хамӑрӑннисене пулӑшмаллине лайӑх ӑнланать арҫын. Хамӑр ял халӑхӗпе пуҫтарӑнса пӗртак шухӑшласа калаҫкаласа илтӗмӗр те ӗнтӗ. Хамӑр ял ачисем мобилизованный пурин ҫав Запорожская облаҫра ӗнтӗ. Ҫавсене пӗртак пулӑшу тӑвас килчӗ. Эпир вон как-то килте пурӑнатпӑр та, вырӑн ӑшӗнче ҫывӑратпӑр темелле. Ҫынсем окоп чаваҫ, ӗҫлеҫ. Ҫавӑнмалли те ҫук пуль ӗнтӗ. Кӑмакасем, буржуйкӑсем илсе кайса парас терӗмӗр. Тӑван тӑрӑхри пулӑшӑва илсе ҫитерме Дмитрий Григорьев 1500 километр ытла парӑнтарнӑ. Хӑш-пӗр самантсене телефон ҫине ӳкерсе пынӑ. Ял халӑхӗ кар тӑнӑ. Кам мӗнле пулӑшма вӑй ҫитерет. Пӗрисем укҫа пухаҫҫӗ, теприсем япаласем хатӗрлеҫҫӗ. Пӗрле вӗсем апат-ҫимӗҫрен пуҫласа тӗрлӗ хатӗрсем таран пуҫтараҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра ентешсем патне тепӗр пулӑшу машинине ҫитересшӗн. Чӑваш президенчӗ пирӗн калать, поддержать тумалла пӗр-пӗрне, пуринпе те пӗрле пулмалла, туслӑ пулмалла, ҫыхӑну пулмалла пӗр-пӗрин ҫумӗнче. Пӗтӗм килекен ҫынна пирӗн айккинчен пӑхса тумалла ан пулнӑ, например, пирӗн патне украинецсем килнӗ, Херсонской областьтен, Запорожьеден. Усе те пирӗн пулӑшу памалла пултӑр. Элла Соколова та ҫак ӗҫе хастар хутшӑнать. Унӑн мӑшӑрӗ халӗ ятарлӑ ҫар операцийӗнче. Халӑх ҫапла пӗрлешсе ӗҫленишӗн вӑл та хӗпӗртет. Пирӗншӗн вӑл питӗ пысӑк савӑнӑҫ. Пирӗн ентешсене, каччӑсене, пире хӳтӗлекенсене, ман шухӑшпа, тоже питӗ пысӑк пулӑшу пек туйӑнать. Мӗншӗн тесессӗн вӗсене унта йывӑр. Пирӗн пулӑшу вӗсене хавхалантарать, савӑнтарать. Лилианӑн ашшӗ инҫетре пулсан та вӑл хӗрӗн асӗнчех. Ашшӗне валли хӗр пӗрчи ӳкерчӗк хатӗрлет. Ҫывӑх ҫыннине ҫак пӗчӗк парне савӑнтарасса, кӑмӑлне ҫӗклессе ӗненет. Ахальтен мар вӑл кӑвак тӗслӗ тӳпе ӳкерет. Апла пулсан пӗчӗк Лилиана та ҫӗнтерӳ ҫывхарасса шанать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Сидорова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.